Mynd? Ti'n y coed. Rhaid yn siedi defyn ar yw'n yn ysgwyl i. Gliriau ar y cholachu. O cerwch! Dwi am orffen ymhwdyn. Mary, adwch chi fewn o'ch braw me. Sa chi gadael y delyn yn y gyntaf? O, am dywydd. Gobeithio fydd yn iawn i chi. Dim rinig. Na, na, delfrydol. Dim distractions. O, mae ddrwg yn ei. Mae fe'n acw, gwrando dim. Gwen! Lle ti do fanna? Mae'n iawn, siwr. Ei, licar sgwl uniform. Cael ei geia'n rysgol. O pan y dynis di fel didis i? O, ti dyma. O, twt. Gan o'ch i bat
Chi'n gleb? Be? O, hec. Bwyta, babi. O, sgynnwch chi blant. Mae ddrwg yn ei greu trafferth. Dda. Fi ddyla di roi ffid cyn dywed. Os oes rhyw broblem, mae rhy ffôn ar y bwr yn y gegin. Iawn. O, dywch am swper. Nos fori, ie? Ie, diolch. A mae'r goriadau yn y drws. Iawn. Sut wen? Don uwch, Roger, I bawb gyda glwa ti, be wyt ti? Perwtan! Yn uwch! Perwtan, perwtan! Eirlis. Wel, wel, a chi ddyn hogan bach mor dda. Da chi'n gwybod beth i'n rheol i ynglyn â gwneud llanas? Dwi'n mwyn o dda, o'n i'n mynd trio. Dwi ddim eisiau clywed! Plygwch chi lawr! Y ddain eich! Ac o'ch cwylydd chi! Peidiwch chi a symud! I ddwy ata chi ar omi orffan efo Roger! Dim ond tri o stydia, cael gafael chi. Mae'n bach o boblem. Roger gyda llaw. Ble, dwi'n bod yn cynnyrchu di double bookio hyn. Be? Chi fel mae'r bwsws yma. Groeso chi drefnu amser arall. Sgin i'm amser arall. Na. A wel, fe rhaid i mi wneud o'n hun bydd. Mae gennych chi beiriannu sain oes? Neu di hwnnw di double bookio i hyn efo? Oes. Wel, na. Fi. A ti o'r service, da. Da'i'n byd yn ei wneud i bob. Yna diwn. Swn i'n ewn i mi. Oedd oedd i fi mi mi. Gawn i fi'n eto, please. Sing,
Chi'n siŵr? Groes i'r ffasiwn fyd. Sus na di bob dim dyddi yma. Gym bandiau ifanc. Wel, ein bain nhw. Pawb sio byw, bygyr ôl o waith fo yma. Fancy paint? Na, mynd am swper. Mary Price? Rwy'n lift i. Ar y ffordd. Chi'n siŵr? Hm? Dylia chi ddreifio? Dwi'n iawn siŵr. Wel, na di bell gynnwch chi. Dwi'n mynd dreifio. Un o lle da chi wreiddiol ta? Dwi wedi symud o gwmpas lot di. De, eich dad dwi'n idog neu bank manager i. Ani ta? Una de. Helo? Sori fi'n adre? Sorry. Diolch. Croeso. Nes i fynhau. Ie. Wel, aid i gorau, ia? Iawn. Wel. Stori, nos da. Diolch chi mewn. Diolch. Ma'n lyflu. Yndi, fe mi'n hapus ynddi. Ewch chi drwodd fo i'w chyngiad. Diolch. Da chi. Ifor Price. Da gen i'ch corw chi. Martha. Munud mae Mary roed o lawr. Diffro. Diol bach gwybod nawr beth mae'n neud. Sut mae'r gwaith mynd? Iawn. Iawn yn di. Diolch. Siw bydd o... Mae'n drwy gen i. Chi gynta. Yna. Ti'n anghofio beth ni'n mynd i ddweud? Dim byd y bwys mae'n rhaid. O, ie. Da chi'n brysur? Athro, da chi dwi'n cymryd. Prif athro. Ddim llawer hirach, weith. Cai, ysgol. Di gynno blant, mynda nhw. O, biti. Helo, mae. Be ydych chi'n mynd i ddweud? Hmm? Gynna. Dwi'n edrych yng Nghymru hefyd. Ych, ysgrifennu chi'n gallu bethu yfad panad? Ia. Yeah. Ia, yeah, coffi di. Allergic i laeth. Warwch ti'n laeth ymlaen. Dwi'n gweld ni'n bita'r llawer gyn deg. Esgusodwch fi. Saf i fyny. Gei di fynd, Roger. Gei di glirio'r llanast. Rwan, ar dy linia. Mrs. Roberts. Ac os yna'r tropin llia ar ôl. Dos
sorry, Emina. Ella bych ti di dysgu bethau. Ond mae chynlledd oeddech chi'n dacu'n dod i fyma. O'n i'n mynd o'n hir. Rwy'n i aros yn unllon hir iawn. Os gen i'n co. Os gen i'n chi'n hiraeth? Os gen i. Dylan yn gret. Yno ers blynyddoedd. Na rhyw buzz rhyfedd yna. Wel, diw dyma tro cyntaf chi gan i Gymraeg, na chi? Ers mi fod yn blentyn, ie. Steddfodau, te. Oh, dyna gyd i fod trwy'r un fel un, ynddo. Dych chi falch bod adre? Ynddo. Ynddo. Dwi'n i'n pam, chwe. Rhoi rhywbeth nôl, illa. Lot o fandio ifanc rwan yn canu Saesneg. Yn wrth yn Gymru glan gloiw. Ddudodd, Roger. Dwi bod hwnnw'n cefnogi. Wel, dwi'n i byd am y peth. Well out of it. A dyma fi'n fflio dros y tŷ a dros y to a dros y goedwig i ben y mynydd. Ti dal ddim yn cysgu? Gedda di mewn. Be ti'n neud? Llunia? Ga'i weld? Sdi be, pan o'n i'n hogan fach, o'n i'n egnu llunia am oriau ar ymhen yn hyn bach. Fes gynti? Gwrachod. Bach yn gas, ac dan? Tan hwyl coffi o gwmpas. Bysa, bysa. Lle sa'ch di mynd? Dwi yn mynd. Bob nos. Dros bentai, llun mor union. O, lle mae fan o? Fan o nath bod diwedd drwy'n dy llian, de. O, sori. Dwi'n dwps, di. Wel, nath y diwyn i di o flodau'n do. A fi oedd hi'n drog, a nath o droi hi'n dyllian. Gwen, o beth ti'n neud? Do'n i'm, mae'n fwy o draffad efo hon. Fi oedd ar fei. Gwen ta, dos i gysgu, a diffodd y gola yna, rwan. So well di wrandos di, neu di'n ffit i fflio unrhyw le. Mae chi. O, oh, diolch. Mae binogi. Mm, dyna sy'n gywir yn debyg. Fyd mae binogi on. Swn i'n gallach. Gestri. Gwen. Oh. Gwen, achos oes gennych chi amser, mae llawer o'r llefus sydd yn chwedl math yn y cwm yma. O, oh, ynda? O, mi iau chi? O, neu Ifor? Na, mae'n iawn. Mae'n hun chi. O, na, na. Drefnwn ni rhywbeth. O, diolch yma croeso. Mae'r bwyd bendigedig. Os da chi eisiau mi warchod, na rhywbeth, i chi gael mynd allan, dwi'n dda fo plant. O. O, wel, ie. Ella. Awn ni, ie. Diolch. Of spare. Hey, my mum. Ali, ti dyn ôl i dy wyli. Mm-hmm.
Si hai lu lilu lilu Kaska kaska mabitlu Si hai lu limabi My song and me Fasta dod o'r ysgol. Mynd i gael lot o effaith yna chdi? Dwi ddim. Cadw wedi gwneud niwed seicolegol i mi am beth. Oedd i deulu fan anol iawn? Ie, mae'n mwyn siwr. Ie? Reit, nôl eich di. O? Dall chi bethau creadigol i'r dim. Mae'n ei cachu am oriau sy'ch chi'n gahanna'r cyfle allai gweithio. Hei, mae gyd yn rhan o'r broses, dydy. Oedd i'n special, dydy. Sa'n rhywun yn gallu neud byw ti'n neud. Ond be dwi'n neud? Wel, ond un o hwnna i sydd e. Ie, diolch edrym. Fi. Fy'n mynd i bod yn nŵr i chdi. Dwi'n gofyn i chdi. Sorry. Steddwch. Da, Andy. Beth ti am hwnna? Ddoth a gwaith. Gadwodd o'r ysgol yn gorad. O ie. Sorry. A hwn oedd castell Blodeuwydd, ie? Trafiodd hi'n twyllau gŵr bach neis. Os biwch beth i gwyddodd. Boed hynny'n wers i ni gyd, e? So ni'm yn gallu bod fel a chweith. Ym digon o guts. Jyst gwneud beth ych isio. Sy'n llanas y pob nid i fath. Lwcus bod gynnon ni gydwybod, ynddo? Ie. Yeah. Anhapus oedd i ddechrau? Bechod, laddodd i gŵr. Efo help i chariad. Dim opio i bend oedd.
Doedd gynnaf am y wyllus I hun, lly. Hi oedd ar fai. Dim ond stori di. Amser da? Do, diolch. Yn byd fath awyr y mynydd. Allan o Gwen? O, hec I fôr. Ein hôl Iwan. Mae'n chwarter awr yn hwyr dwi. Gwen, gwers piano. Oedd y fod I'n ôl I. Dynion de. Be newch chi fan o? Gwen? Mae wedi mynd ys hanner awr. O, ia. Diolch. Gwen! Fel Gwen, Mila. Nana. Chwara mae rwla. Diolch ti. Gaeth I chwip dyn tro yma. Lwch, da chi eisiau mynd? Chwara ticiau mae, eisiau sylw. Drychau ar ôl hyw. Ffein da mynd â fi'r domans a hyn i'n di digwydd. Be? Y mae! Dwi'n gael siarad mor hirt. O be am llun mor ynion? Rwbeth ydy da fi? Fi yn ei sgwrsio am blodeiwedd. Mae hwnnw fi'ch dirodd. O beth sri odri. Dwi'n fod ydych chi'n neud? Please, sa'n gwneud I mi deimlo'n well. Gwyddodd?
mam? Na. Na fi, sy'n Martha. Sy'n eisiau chdi bod on. Eirles, ti'n iawn? Eirles? Beth si? Cerwch oma, cerwch oma! Beth si di digwydd, Eirles? Dere yma nawr. Mae rhaid I ti weid. Gansen, am ddim byd. O blaen yr ysgol. Nid yma I. Nad ydy peidiwch. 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 Na peidiwch. Nad ydych chi'n mynd. Dwi wedi bod yn ffit I fod yn agos ar blant! Daddy, lle ti'n mynd? Peidiwch yn eich bwysgan! Eirles! Paid ti byth yn gwneud hynna eto! A wedi hyn fach nio? Dim di torri dim. Di dychryd. Gwned y ddau ffwrdd yr ysgol. Be gyfweithio? Os da? So, well, mi'n nafyn hynny. Gwybod. Gai dacsi. Na, na, ei fi fora chi. O na, achor y teg. Mae di bod noson hir. Beth lleia fe di ddo wneud? Fedra'n deitha chi. O, mae pob ddim yn iawn rŵan, di. Na gyd sy'n bwysig. Diolch. Da chi eisiau dod I mewn? Am ddiod? Ddim diolch. Da chi'n siŵr? Sa'n gwneud lles? Ddim diolch. Un arall? Na, dwi'n mynd. Eisiau diolch. Dwch at y meic. Eisiau diolch. O blawn dan a chi. O beth ti'n dweud, Gwen? Diolch. Tod. Sa ti di fflio yn ôl, fysa? Dim problem. Hei, wni, sa ti'n licio dysgu can efo fi? Thank you.
gwybod. Ac oedd hi'n ardderchog, fyd. Ond... Oedd o ddim yn ddrwg. Cies i berswadio'ch gwraig. Ond tal cam mwy calad fan o. Twts, gen i'n llai siwr. Byddwch chi'n malu nhw. Mae... Martha di cynnig gwarchod. Heno. He? Rhaid i'n gadael hiw. Wel... Mae gennau hawl, toes. A fyddwn ni'n mynd hir. Iawn. So dyna ti isio. Tyd, Gwen. Tyd yn blaen. Di bod yn gyndyn o'i adal o. Wel, mae di chisa fwynhau eich hun hefyd. Dwi di gan hapus ar y sadre. Oh, so hynny'n yngherin walco. A mae pawb yn wahanol, ni? Os y gynnwch chi blant, os ych chi'n dealt. Baswn, mae'n siwr. Nawr gloch. Olai ffwr. Dwi'n feddwl o gwen. Yn barod. Gwrandwch, nos yn o blaen. Wydwch a phoeni? Da'n gair. Da chi'n hollol saf. Ew, da chi'n edrych yn hyfryd. Dim braidd yn ifanc. Nac ti siŵr. Di bo'n hen ac di? Na, na, del iawn. Wel, awn i, ie. Yeah. Ddylaf o'n deffro, ond tra gof, mae yna botel o light expression yn y ffrij. Ac os ydw Gwen yn digwydd chwarae fyny, pidiwch o bod ofnid y drefn, lli? Twt. Gwen a fi'n dallt yn gilydd yn iawn. Diolch yn fawr chi, fyddwn i fy'n hwyr. Hwyl. O, diom yn deg. Yndi mae o, lawr a chi. Di dy fam o dy dad ychwer efo ti'n gyda? Dad yn? Di o'n crio pa ti'n ei gyda fo? Nac di. Mam yn, ddim yn crio. Gwylltio dipyn bach. Dy fam? Dipyn bach. Pidiwch a ddiddi, ond dwi'n licio gynnydd i wylltio. Gwen. Di gwneud y dy dad wylltio weithiau? Be, dy byth yn gwylltio? Bydd byth? Wel, weithiau pa mae hiwns grychiau. A weithiau yn yr ysgol, ond mon ti fo plant drwg. A dwi ti byth yn drwg, mae siwr. Mae dy drwy'n dyn tyfu. Co, mae newid hitio fi ar y moch. Nac ti ddim. Hei, twyllio di na. Nac i ddim. Ia. Nac i. Mae'ch drwy'n chi'n tyfu, a o, mae newid hitio fi ar y moch. A ti! Diolch! Aw, na! Megais fachgen bach ac Fodd effrodd?
Roedd hi sŵn o. Ydy o'n iawn? Fe dos i dy wely. Gyma un hefyd. Mary fo Hiw. Dim hwn. Diolch. Noson neis? Oedd, diolch. Da iawn. Wel. Mond yn un dau. Cosi? Alwch, swn i cysa chi'n mynd dwad mae eto. Be? Digon dau rai pethau, ie? Cais i'n llawer o ddewis. O, na ddo. Glymys i chi lawr, do. O, ie. Be di'r joc? Dim. Oh, dwi'n cael ynta? Be, ti eisiau? Yndw. O pam lai? O gei di fi ni. O ti'n mynd? Yndw. Unrhyw wrth wynebiad. Na, goes. Dach chi mae'r frys. Dim o gwbl. Gai fod mor hi a gofyn rhywbeth i chi. Mae gennym ni gyngerdd fach yn rysgol nos Lun. Dwi'n gadael nos Lun. Och. O, na biti. Codi pres at sganer newydd. Meddwl sy'ch chi di rhoi can neu ddwy ni. Diw. Be di un os yn arall? Be lle a fedrai wneud? Dach chi di bod mor garedig. Mae diwedd i. O, dwch laen. Mae o'n effeithio ar y llaeth. Medda pwy. O, da chi yn drwg. Wyl i gael chi. Unwaith mae'r dynion o'r ffôr. Sgynnach chi rywun? Mi oedd. O. O, na, na. Mae well mod i ar y men yn hun. O, swn i'm yn medru. Dach chi'n hapus, tyda? Dwi'n dod mai ddysgu nes i. Oedd o mor... Dwi'n ni'n... Gry? Na. Timlo'n saff. Wedi roed i fywyd i'r ysgol. Dwi'n gair o ddiolch gen neb. Dwi'n fywyr beneitha. Dyna chi fabi bach newydd. O, da ni'n hapus iawn. O, pob yn cael pyliad ydyn. Yndan. Yndan, siŵr. Lly ni fi'n ei gwlaid, yn meddwl. Be dwi'n aros? Mae gael chi'n taxi rŵan.
pwyntio fi. Da chi'n mynd i ddeitha fi am fynd, ynda? Da chi'n eisiau mi sgrechian. A deffro'r teulu bach. Ond da chi'n gwybod fel ydy ni, ferched? Emosiynol. Hapus? Dwi'n mynd i wneud yma'n bellu y beat number. Sa'n lot o'n un o gael, sdi. Mewn cariad efo marwolaeth, dyna. Gyda ni'r microfons, Laura. Iawn, gret. Diolch ti. Dwi'n knackered. Gys di hwyl nithio te? Paid â sôn. Ges i'm hlagio, gyn i fo'r preis. Gwneud ffafr o'n i. Nath o paso, teido. Yw rhaig o'n cysgu'n lloft dros nesaf. Doedd o'n meddygri, dy gwir. So ni'n dibygol sgrechian, dwi'n mynd yma. Oedd o fasa tas efo'n gwneud ffafr a fus, di. Dyn bach moel, canol oed. Ddeithfa'r y gweir i fi, Stalon. Fi ar yw ogan bach arall. Dwi'n ni'n beth i gwyddoedd i chweith. Boi, mae'n gall, sdi. Os dri ddaw rhywbeth eto, dde? Mae'n syth o diwraig o. Her, mae'n ddynas lyflu fi. Mae'n da efo'r brych yna, ta. Ai, wraig o'n llofft nesa. Mae o wedi yna, fi yna cwbl draedd. No we, fysa fo byth dim fo. I beth sa hi'n digwydd dda? O, mae yna genod rhyfedd i gael, tois. Oes? O, chdi sy'n i'n abod ti, ta. Rhyn peth ag arfer, ia? Ie. Yeah. Noson gas. Fi. Weis di'r gem, neithiwr? Gem a? Neith y barn chi na'n iawn, dwi'n siwr.
gan gred. Martha. Fyr y dalant. Di bsetio bod yma fi. Dwtiwch chi flaen eich bus ni to. Be mae di bod ddweud? Hi nes, i chi, fi... Roger, dyna ddigon. Penwrdan. Be da chi di bo'n dweud wrth Roger? Be? Dim byd? Wn i'n bed i'ch gêm chi. Fi? Na fo. Roger? Mae'n obsessed efo fi. Ond dwi'n eisiau chi boeni. Dwi'n gwneud dim byd i mi. Chi dwi eisiau. Oh, gadwch lonydd i mi. Sut mae tynna chi? Chi'n mynd gall! Ond ydych chi'n mynd dall! Chi'n clywed? Dwi'n eich caru chi! Yn ei fod efo'n gilydd! Mawd! Gadwch lon i mi! Diolch chi. Hwyl. Hwyl wan. Dwi'n chi'n conginio fatha? Wel, da ni ar ei holi a dweud y gwir, Mary. Fel ych chi'n o thori rydyn ni? Ia, na fatha. Ti'n mynd i gannu fo fi, Mary? Ie? Hwyl. Hwyl wan. Bore da? Da, smai. Da chi, de. Sori, da chi chwilio am rywun? Eirlis, da chi.
Na, Martha. Mae'n cymysg un o efyd. Mae'n bod un, da. Cymwch o fel ngin efi. Gwneud record bob amser y fath. Bob os o'n i'n mynd o'n ho. Noson o'r blaen, ddidis i bethau mawr. Do'n i'n mynd i meddwl nhw. O'n i'n bedw i feddwl fi mwy. Ond illa ddylech chi gael gwybod rhywbeth. Roedd gen i ferch, Linoed a Gwen. Fi oedd ei farw. O'n i'n meddwl sa gweithio a canu eto ni. Yn helpu. Nath o ddim. Dwi jyst eisiau chi wbod, swn i byth di'ch brifo chi. Beth ola swn i eisiau. Na'i hebddach chi. Ie. Yeah. Dyna beth oedd y brai gymd off o dyn llefrith. Na. Sorry. Na. Ti'n eisiau gwybod. Ti'n mynd yn nabod i? Be? Dwi'n gweithio efo chdi ers wsos. Dim go iawn. Nac dw. Hen fits di. Chdi. Gath gweir efo fi de. Pam gadael mi fel ei cachu amdano fo? Chwer sy'n am heni, e? Be di hyn? E? Be ti'n drio wneud? Neu dim deud. Dwi'n byd i wneud efo chdi. Iawn. Sori, mae gennau gyngerth. Fe, na ni. Drycha. Dwi'n sori. Dwi'n licio chdi. Gormod ella. Mae rhy hwyr. Ocht rhy hwyr.
hwyr. Be ti'n hau ti'n wedi? Fwch mae'n nefod i feddwl. Ei! Wyt ti'n dod? Tyd, mae'n micio yn isio. Lee, gat, ys ti'n isio? Dyna fo. Dyna pa mae hi fel hyn, ynddo? Achos bych di'n i sbwylio hi'n rhacs. Dad! Gna, fel mae dy fam y ddeu, Gwen. O, dad! Lee, tyd, ac os gai unrhyw lol gen ti, ynddo, fyddi di syth i dy wely. Wel, lle bo chi'n laru arna i, dwi am ofyn i ffrind bach yn ei ddo fyny. Gwen, ti'n dod i helpu fo broga bach? Dos. Ti'n llai, dos a dyn Lys. Gwen, dwi'n deitha chdi. Dos. A Martha di enw i. Pawb ar hawl i fethu weithiau at oes. Gwen, aros i mi gael gafel na chdi. Un arall, ia? Ti'n meddwl gael digon, fyd o? Clyfad brwnt! Si? Hon sy'n bod yn wirion ynddo. Cadw cwili y mawr arna i. Dos! Dos i dywel i Gwen.
Diolch yn fawr iawn. Wel, sa'n byd ar ôl i mi ddeud, oes? Mond wrtha chi, Mary. Diolch am bob dim. Fwy arbennig am ran eich gŵr. Sorry. Dach chi'n mynd i ddall? Dyn, diodde. Methu deud na. Ond rwy'n eisiau chi boeni. Chi mae am garu. A'r plant, wrth gwrs. Ar beth ydych chi gyd yn sbio? Rhagal bach i fi? Ble mae'ch gwir chi heno tybed? Meddwl bod gennych chi afal yn nhw, am bod gennych chi blant. Bore gadwch chi'n styc yn tŷ. Dwi'n meddwl bod chi wedi dweud hen ddigon yn barod. O, do. O, le ddoth o. Fath gael syneb. Gofynnwch eich gŵr. Go on! Gofynnwch iddo fo. Ti'n gwybod beth wyt ti, Dwt? Fool! Be? Be mae wedi bod yn dweud? O, paid a trio gwadu! Fydio am otch gen i! Oes ma otch gen i! A mae otch gen i gael y mychanu o flaen pawb! Mary! Mary! Please, gwrandarai! Di hi nath i mi, do'n i'm isio! Tina! Rhoddodd un da chi. Dwi wedi gwneud i chi! Pam! Pam lai? Jes, didoch! Pam! Pam.
Gwen! Watch the world.